Di'ak alin sira, agora ita-nia sala de aula mosu ona. Ha'u hanoin ita bele kontinua fali ona ho ita-nia prosesu aprendizajen liuhusi programa Eskola ba Uma períodu badaruak nian. Maibé, antes ne'e alin sira labele haluha prepara uluk lai alin sira-nia lapizeira, kadernu no mós livru sira, nune'e alin sira bele hakerek wainhira manorin sira fó sai matéria sira ba alin sira. No mós alin sira, importante tebes atu hakerek hirak ne'ebé mak sai nu'udar servisu ba uma nian. Nune'e, wainhira fila fali ba eskola, alin sira bele hatudu imi-nia rezultadu servisu iha uma nian ba manorin sira. Alin sira prontu ona? Maun Ventura fiar katak imi hotu prontu ona. No mós alin sira hatene ka lae? Manorin sira mós prontu atu fahe sira matenek ba alin sira hotu iha uma. Tanba ne'e, mai ita bá aprende hamutuk liuhusi programa Eskola ba Uma períodu daruak. Introdusaun ba aprendizajen ohin. Ohin, ita sei aprende vokabuláriu iha lian Tetun no sei lee livru Ha'u Gosta Han. Ita sei aprende son husi letra A, H no letra I. No mós sei lee hamutuk istória naran Luis Hetan Malária. Sei tradusaun lian portugés ba lian Tetun. No mós sei aprende portugés liuhusi resposta fíziku totál. Hafoin, sei revee letra no liafuan hanesan iha Tetun no portugés. Iha matemátika, sei aprende kona-ba karuk no loos. No mós, sura no multiplika ba rua. Sei aprende kona-ba materiál oioin iha siénsia naturál. No sei remata ho arte kultura, hodi kanta no halimar Tralala. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu. Sé mak badinas ba eskola, buka matenek to'o hetan. Haksolok bá, haksolok bá, hadeer dadeer-saan ba eskola. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu. Sé mak badinas ba eskola, buka matenek to'o hetan. Haksolok bá, haksolok bá, hadeer dadeer-saan ba eskola. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Benvindu ba Literasia Tetun, hamutuk ho ha'u, Profesora Lourdes. Mai ita revee ita-nia abilidade rona no ko'alia iha lian Tetun. Sei fó sai naran ai-fuan no sira-nia karakterístika sira, hafoin imi mak buka rasik. Imi prontu? Ne'e sabraka ida, nia kór sabraka. Ne'e hudi sasuit ida, no nia kór kinur. Ne'e haas, nia kór matak. Ai-nanas ne'e midar loos. Ai-dila ida-ne'e seidauk tasak. Nia iha forma kabuar naruk. Hatudu ba sabraka. Hatudu ba hudi. Hatudu ba haas. Hatudu ba ai-nanas. Hatudu ba ai-dila. Hatudu ba ai-fuan kór sabraka. Hatudu ba ai-fuan ne'ebé kór kinur. Hatudu ba ai-fuan kór matak. Hatudu ba ai-fuan ho kór kafé no kór matak iha leten ne'ebé midar loos. Hatudu ba ai-fuan ho forma kabuar naruk. Parabéns! Parabéns, alin sira! Agora, ita lee hamutuk ita-nia istória semana nian ba klase ida. Rona didi'ak atu bele hatán pergunta sira. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Olá, alin sira. Mai ita rona istória ho títulu Ha'u Gosta Han. Hai, ha'u naran Kolibere. Ha'u Lafahek ida. Ha'u gosta han ikan. Ha'u gosta han kadiuk. Ha'u gosta han kurita. Ha'u gosta han lenuk. Ha'u gosta han boek. Ha'u gosta han manu. Ha'u gosta han asu. Ha'u gosta han manduku. Ha'u gosta han ó. Keta ta'uk alin sira, ne'e istória de'it. Imi gosta istória ne'e? Pergunta sira. Tansá mak Lafaek la han du'ut? Tanba Lafaek han animál. Tansá mak Lafaek gosta han ó? Tanba ha'u ema, ema mak animál. Saida mak imi atu halo se hasoru Lafaek? Halai zigzag. Alin sira, espera katak imi hotu gosta livru ne'e. Ha'u sei hatudu ba imi kartaun balun ho liafuan sira husi istória. Ita sei haree fila fali, no mós koko hapar liafuan sira ho ninia liafuan husi livru laran. Hai, ha'u naran Kolibere. Ha'u lafaek ida. Ha'u gosta han lenuk. Parabéns, alin sira! Alin sira, tuirmai ita sei bá haree pájina balun husi istória. No mós imi koko atu siik liafuan saida mak ha'u taka. Ha'u gosta han ikan. Ha'u gosta han ikan. Matenek, parabéns! Ita bá koko fali seluk. Ha'u gosta han, ha'u gosta han manu. Loos, parabéns alin doben sira, matenek loos. La kleur tan, imi sei hatene oinsá atu bele lee ho di'ak. Adeus! Tempu fonétiku. Alin sira, durante períodu ida-ne'e, ita sei aprende son husi letra ida-idak. Ohin, ita sei aprende son sira husi letra A, H ho I. Ida-ne'e mak imajen ahi. Ida-ne'e mak dalan atu hakerek liafuan ahi. Lee hamutuk ho ha'u. Ahi, ahi, ahi. Agora, ita sei lee tuir sílaba, basa liman ho ha'u. Ahi. Ahi. Agora ita haree son husi letra ida-idak. Primeiru, ita haree A. No harahun ita-nia liafuan to'o son A. Ahi, a, a, ahi. Agora, mai ita kontinua ho harahun liafuan ho letra H. Ahi, hi, h, h, hi, ahi. Di'ak, no agora, ita harahun liafuan ho letra I. Ahi, hi, i, i, hi, ahi. Ida-ne'e mak ita-nia liafuan foun ba loron ohin, ne'ebé ita foin aprende daudaun. Ahi, lee dala ida tan ho ha'u. Ahi. Agora, ita haree kaixa boot ne'e. Ita buka hamutuk liafuan sira iha kaixa boot. Ita buka took liafuan xave ahi iha kaixa boot. Agora bele hetan liafuan ai? Liafuan iha? Liafuan hai? Agora ita haree fali liafuan xave ahi. Agora ita sei uza liafuan ne'e hodi halo fraze. Ahi iha. Ahi iha. Ita harahun. Ahi iha. Iha. Agora oinsá halo fali fraze? Mai ita hahú ho liafuan. Lee hamutuk ho ha'u. Iha. Ahi iha. Agora ita iha fraze fali. Lee fraze ne'e hamutuk ho ha'u. Ahi iha. Agora haree liafuan sira-ne'e. Ai, iha, ahi. Halo favór, kopia no hakerek dala tolu iha imi-nia kadernu, atu bele hatudu ba manorin bainhira fila fali ba eskola. Obrigadu barak no servisu di'ak. Agora, ita rona fali istória klase rua nian. Halo favór, Rona didi'ak tanba depois sei hatán ba pergunta balu. Olá, alin sira. Agora ita sei rona istória kona-ba Luis hetan moras malária. Alin sira, rona istória ida-ne'e didi'ak, hodi bele hatán pergunta. Luis gosta bá eskola. Nia la interese karik la'o dook ka sei udan kona nia bainhira fila ba uma. Luis gosta empresta livru sira atu lori ba uma. Ninia alin feto Maria gosta rona Luis lee istória ba nia. Ne'e di'ak hela tanba Luis gosta lee. Luis nia knua iha besi-la'o. Parte ne'ebé bainhira iha tempu udan, halo bee nalihun. Bee nalihun barak iha rai kria susuk barak. Luis nia família la iha moskiteiru. Nune'e Luis no Maria sempre hetan tata husi susuk. Iha loron ne'e, Luis hanoin kona-ba livru ne'ebé iha ninia pasta laran. Nia hatene ona katak nia alin feto gosta istória ne'ebé nia sei lee ba nia orsida kalan. Bainhira Luis la'o hela, nia sente kondisaun ladún di'ak. Nia ulun, liman, no ain moras. Nia sente isin manas hela, maibé sente mós malirin iha laran. Bainhira Luis to'o iha uma, nia amá haree nia no hatene ona katak nia moras. Bainhira nia amá kaer nia isin manas no haree nia isin nakdedar hanesan bee doku, nia hatene ona katak ninia oan hetan malária. Nia lori kedas Luis ba klínika. Doutór nota ona katak Luis hetan malária. Doutór fó reseita ai-moruk no esplikasaun oinsá hemu ai-moruk sira. Bainhira sira to'o uma, Luis nia avó haree katak nia isin manas duni. Entaun nia avó nono ai-hanek dikin atu fó ba Luis, hodi hatún isin manas, atu nune'e nia bele sente di'ak fali. Ai-moruk sira-ne'e lakleur halo Luis sente di'ak fali, maibé nia sei sente fraku hela. Entaun nia seidauk bele lee istória ba nia alin. Maria foti livru husi Luis nia pasta. Lalika laran susar, maun Luis. Maun la presiza lee mai ha'u orsida kalan. Ha'u mak sei lee fali ba maun. No ninia alin lee duni. Maria labele lee liafuan, maibé nia bele komprende ila sira. No entaun, nia halo istória ida atu liga malu ho ila sira. Nia istória ne'e halo Luis nia moras lakon kedas. Lakleur, Luis rekupera husi malária, no nia fila fali ba eskola. Nia lori nafatin livru ba uma, maibé molok nia lee, nia haruka Maria lee uluk ba nia. Dala ruma, sira konkorda katak Maria nia istória di'ak liu fali istória ne'ebé hakerek loos iha livru. Agora alin sira, atu asegura katak alin sira komprende buat ne'ebé ha'u foin lee, ha'u sei husu pergunta balu. Pergunta sira. Labarik feto no labarik mane sira-nia naran iha istória ne'e saida? Luis ho Maria. Luis gosta empresta saida iha eskola? Nia gosta livru. Nia halo saida ho livru sira-ne'e? Lee ba Maria. Saida mak akontese ba Luis bainhira nia fila husi eskola ba uma iha loron ida? Nia hetan moras. Luis hetan moras saida? Malária. Nia amá halo saida ba nia? Lori ba klínika. Doutór fó saida ba Luis? Ai-moruk. Luis nia avó fó mós ai-moruk tradisionál saida? Ai-hanek dikin nia been. Sé mak lee fali livru iha kalan ne'e? Maria. Sé mak hetan ona moras ne'ebé hanesan Luis nian? Saida mak imi halo bainhira imi hetan moras ne'e? Imi gosta istória ne'e? Alin sira, atu remata literasia Tetun ohin ba alunu sira iha klase tolu. Halo favór, koko tradús liafuan sira tuirmai ba lian Tetun. Garrafa, eskola, janela, osga. Keta haluha ba alin sira hotu. Hakerek fraze balu kona-ba saida mak imi foin halo durante férias. Ha'u hein katak imi hotu hela hakmatek iha uma no ajuda amá ho apá. Maibé, buka hakerek kona-ba buat ruma ne'ebé alin halo, ne'ebé gosta liu, ka karik la gosta liu. Halo favór, akompaña ho dezeñu ida. No rai hela atu hatudu ba manorin bainhira fila ba eskola. Adeus no até aban. Tempu Portugés. Vejam com atenção o que vou fazer. Levanto-me. Pego numa garrafa. Pego em duas garrafas. Sacudo as garrafas. Ponho uma garrafa na mesa. Abro a outra garrafa. Aponto para a água na garrafa. Pego no copo. Deito água no copo. Fecho a garrafa. Ponho a garrafa de água em cima da mesa. Sento-me. Agora, faz sozinho. Levanta-te. Pega numa garrafa. Pega em duas garrafas. Sacode as garrafas. Põe uma garrafa na mesa. Abre a outra garrafa. Aponta para a água na garrafa. Pega no copo. Deita água no copo. Fecha a garrafa. Põe a garrafa de água em cima da mesa. Senta-te. Façam vocês sozinhos. Levantem-se. Peguem numa garrafa. Peguem em duas garrafas. Sacudam as garrafas. Ponham uma garrafa na mesa. Abram a outra garrafa. Apontem para a água na garrafa. Peguem no copo. Deitem água no copo. Fechem a garrafa. Ponham a garrafa de água em cima da mesa. Sentem-se. Boa! Adeus e até à próxima! Mimi e o mundo das letras. Revisão das letras iguais. O meu dia foi fantástico. Hoje fizemos uma revisão sobre as letras do alfabeto da língua tétum, as quais são iguais às da língua portuguesa e têm o mesmo som. Vês? Nem tudo é diferente, sabias? Bem, tudo começou logo pela manhã. A professora escreveu no quadro algumas palavras em português e em tétum. Bola, garrafa, osan, tomate, gato, escada, igreja, livro, janela, yanti, roda, matan, fatuk, alface, casa, chinelos, hoodie. Depois, pediu-nos para identificarmos as palavras que se escrevem da mesma forma, tanto em tétum como em português. Foi preciso um pouco de concentração. Repara: bola, janela, igreja, tomate, yanti. Escrevemos e lemos da mesma maneira, tanto em tétum como em português. Para terminar a nossa aula, identificámos as letras do alfabeto que têm a mesma grafia e som. São elas: A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, O, P, Q, T, U, V, W, X, Y e Z. Afinal, nem tudo é diferente entre as nossas línguas oficiais. Sabes, gostei muito desta aula, pois consegui entender que afinal a língua portuguesa não é difícil como se diz por aí. Realmente, o mundo das letras é um mundo muito interessante. Alin sira, iha literasia Tetun fó ona servisu ba uma hodi hakerek saida mak foin halo durante férias. Haree se mós bele tradús fraze ida ka rua ba lian portugés, ka hakerek buat foun. Keta haluha akompaña o dezeñu. Tempu Matemátika. Knananuk karuk loos. Ain karuk, ain karuk, ain loos, ain loos. Ba oin, ba kotuk, ida, rua, tolu. Ain karuk, ain karuk, ain loos, ain loos. Ba oin, ba kotuk, ida, rua, tolu. Alin sira, iha Eskola ba Uma períodu liubá, ita aprende sura, loos ka lae? Ita bele sura hanesan baibain. Ida, rua, tolu, haat. Maibé, ita mós bele sura tuir númeru seluk. Mai ita aprende oinsá sura ba númeru rua. Ita haree númeru sira-ne'e. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10. Bainhira sura hanesan ne'e, ita sura tuir númeru ida. Ida ho ida mak rua. Aumenta ida tan, mak tolu. Aumenta ida tan, mak haat, no kontinua hanesan ne'e. Maibé, oinsá se ha'u sura hodi aumenta rua? Ita haree, mamuk ho rua, mak rua. Se ha'u aumenta rua ne'e hira? Haat. Aumenta rua tan, mak neen. No rua tan, mak ualu. No rua tan, mak 10. Ne'e hanesan se ita iha fatuk 10. Ita bele sura ida, rua, tolu, haat, ka ita bele mós fahe ba grupu. Fatuk rua, fatuk rua tan, fatuk rua tan, fatuk rua tan, no fatuk rua tan. Agora, ita sura tuir grupu. Rua, haat, neen, ualu, 10. Ita mós bele halo ho manu. Ezemplu, ita iha manu 10. Ita bele sura ida, rua, tolu, haat, ka ita bele mós fahe ba grupu. Manu rua, manu rua tan, manu rua tan, manu rua tan, no manu rua tan. Agora, ita sura tuir grupu. Rua, haat, neen, ualu, 10. Tansá ita halo hanesan ne'e, alin sira? Tanba bele sura lalais. Nune'e prepara ita atu aprende kona-ba multiplikasaun. Nune'e alin sira, ha'u hakarak imi pratika sura sasán iha uma ba rua. Bele sura bikan, kanuru, balada, livru, no mós bele sura ema. No mós, halo favór kompleta atividade tolu husi ezersísiu 53 iha livru Matemátika ba klase daruak. Se la iha livru karik, ami bele hatudu iha ne'e, no mós bele hetan iha website no iha app. Keta haluha, labele hakerek iha livru rasik, maibé tenke hakerek hatán sira iha kadernu, hodi bele hatudu depois ba manorin, no atu ema barak bele uza livru ida-ne'e. Agora, ita kontinua ho multiplikasaun. Loroloron, ita sei aprende multiplikasaun ida husi tabuada multiplikasaun. Ohin, ita sei haree multiplikasaun ba númeru rua. Multiplikasaun ba númeru rua mak kuaze hanesan sura ba númeru. Hanoin hetan ita-nia grupu manu sira? Ita haree fali. Manu 10 mak ne'e. Bainhira sura ba rua, ita tau iha grupu ho manu rua iha grupu ida. Nune'e ita sura: rua, haat, neen, ualu, 10. Ne'e katak rua aumenta rua, aumenta rua, aumenta rua, aumenta rua, rezultadu 10. Nune'e númeru rua barak, maibé ita mós bele uza multiplikasaun. Haree manu sira. Iha grupu manu rua hira? Loos, lima. Nune'e ita bele dehan katak grupu manu rua dala lima mak hanesan manu 10. Ka rua dala lima mak 10. Haree seluk, ai-funan. Ita haree iha ne'e ai-funan totál hira? Loos, 12. Se ita fahe ba grupu ho ai-funan rua iha grupu ida-idak, ita hetan rezultadu ida-ne'e. Nune'e, ita bele sura ai-funan rua ho rua tan, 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 maka ai-funan hira? 12. Maibé atu lalais, ita mós bele haree. Iha grupu ai-funan rua hira? Neen. Nune'e, ita mós bele dehan grupu ai-funan rua dala neen mak 12. Ka rua dala neen mak 12. Ita mós bele bolu vezes. Dois vezes cinco igual a 10. Rua vezes neen igual a 12. Komprende? Fasil, loos ka lae? Nune'e, ha'u husu alin sira atu agrupa sasán iha uma tuir rua no dezeña sasán sira-ne'e. No mós, halo favór kompleta ezersísiu 54 iha livru Matemátika klase daruak nian. Keta haluha, hakerek hatán sira iha kadernu atu bele depois hatudu ba manorin, no lalika estraga livru. Se karik livru la iha, bele haree iha ne'e. Obrigada ba atensaun alin sira durante tempu matemátika. Aban, ita sei kontinua ho matemátika tuir pré-eskolár to'o klase tolu. Adeus! Tempu Siénsia. Alin sira, agora ita sei revee uitoan buat ne'ebé ita hahú aprende tiha ona kona-ba materiál. Atu ajuda ita, ita sei lee hamutuk istória ida. Olá, alin sira, mai ita rona istória kona-ba Mabuti hadi'a uma. Iha knua ida, iha foho matebian hun, moris labarik ida naran Mabuti. Nia iha alin ida naran Bimeta. Mabuti ho nia família hela iha uma tuan ida ne'ebé nia avó harii. Iha loron ida, Mabuti ho nia alin Bimeta halimar hela iha uma oin. Teki-teki, udan monu rai. Mabuti dada nia alin halai tama ba iha uma laran. Udan tau maka'as ba beibeik. Teki-teki, Mabuti ho nia alin haree bee turu tama iha sira-nia kuartu. Sira-nia kuartu bokon, sira-nia roupa mós bokon hotu. Tanba haree bee nakonu kuartu laran, Mabuti ho nia alin sai husi kuartu. Sira haree sira-nia inan-aman mós sai husi kuartu. Mabuti hakilar, "Apá, bee tama ami-nia kuartu!" Ninia apá hatán, "Ami-nia kuartu mós hanesan. Mai ita bá hamahan an iha dapur." Sira na'in-haat bá tuur iha dapur. Iha loron ne'e kedas, bainhira udan para, sira tuur hamutuk ko'alia oinsá atu hadi'a sira-nia uma ne'ebé tuan ona. Mabuti dehan: Ha'u hanoin di'ak liu mak ita uza nafatin materiál lokál atu hadi'a ita-nia uma. Ita la presiza osan atu sosa materiál sira-ne'e. Sira hotu konkorda ho Mabuti nia ideia. Aban dadeer-saan kedas, sira bá buka materiál atu hadi'a uma. Mabuti nia apá sa'e nuu no tama nuu tahan. Mabuti bá tau au. Mabuti nia amá no Bimeta bá foke dutman-lai. Iha loro kraik, sira halibur materiál sira, Mabuti nia amá ajuda Bimeta tutur dutman-lai. Mabuti nia apá silu nuu tahan no halot iha uma sorin. Mabuti fera au hodi halo uma nia didi-lolon. Materiál sira atu hadi'a uma prontu ona. Sira taka sira-nia uma nia kakuluk ho nuu tahan no du'ut. Sira taka didin ho au. Sira kontente tebes tanba sira-nia uma foun fali ona. Sira la uza osan, tanba uza sasán lokál no sira-nia kole de'it. Istória remata. Alin sira gosta istória ida-ne'e? Ha'u fiar katak imi gosta. Alin sira, labarik ida ne'ebé imi rona iha istória laran ne'e naran saida? Sá mak mosu ba ninia uma? Tanbasá ninia uma aat tiha? Momentu ninia uma sai aat, ninia família deside atu halo saida? Ai-horis ida ne'ebé mak sira uza atu taka ba sira-nia uma kakuluk? Ai-horis saida mak sira uza ba nia didi-lolon? Halo favór, konsidera pergunta sira-ne'e hotu, no bá servisu iha uma, halo dezeñu ida kona-ba ai-horis ne'ebé ema uza hodi taka ba uma nia kakuluk. Obrigada. Tempu Múzika Kultura. Tralala. Haksoit, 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 hadulas bá mai. Haksoit, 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 hadulas bá mai. Tralala, la, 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 trililililili. Tralala, la, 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 trililililili. Doko an, doko an, doko an, hadulas bá mai. Doko an, doko an, doko an, hadulas bá mai. Tralala, la, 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 trililililili. Tralala, la, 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 trililililili. Namdoras, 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 hadulas bá mai. Namdoras, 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 hadulas bá mai. Tralala, la, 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 trililililili. Tralala, la, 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 trililililili. Keta haluha halo servisu ba uma ne'ebé manorin fó sai ona, no husu amá apá nia ajuda. Bele sempre download livru sira gratuita se kliente Telemor, liuhusi ebooks.tls.tl. Ka bele mós uza aplikativu Eskola ba Uma. Ka bele bá timorleste.learningpassport.unicef.org. Keta haluha rai hela servisu hotu atu bele entrega ba manorin bainhira fila ba eskola. Até aban!